Kasamtan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 10 minutos pasado alas 7. Hatod sa Indo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dain yung tigkikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Webes. Petsa 20 kan Mayo 2021. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, sobra sa 80 pasahero ang day tinugutan na makabiyahe pasiring sa Catanduanes, stranded ngunyan sa Tabaco Port. Dole, padagos ng pagtauning tabang sa mga naafektaran kan pandemya. Pamilya kan duwang overseas Filipino worker na nagadaan tinawan in tabang financial kan Overseas Workers Welfare Administration Bicol. 231 mga paraoma tinawan in Certificate of Land Ownership Award kan DAR. Sa lado nasyonal sa Nobyembre pa posibleng makamtan ang herd immunity sa nasyon. Ligtas man kung magkaibang brand din bakuna anitudok sa sarong persona. Poll workers dapat tawanin prioridad sa pagbakuna kontra sa COVID-19. Pag-deliver din bakuna, dapat nasa marahay na kondisyon. Sa ibang nasyon, Presidente kan Ehipto mataunin tabang finansyal sa pagbangon kan Gaza Strip. Sa lado nin sports, player kan Meralco Balls graduate na sa kolehiyo. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sobra sa 80 mga pasahero hali sa National Capital Region o NCR Plus, anday tinugutan kan gobyerno probinsyal kan Catanduanes na makabalyo sa isla hali sa pantalan kan Tabaco City dalan sa ipinapasunod na regulasyon na bawal makalaog sa isla ang mga residentes na hali sa mga high-risk area, lalo na Tabaco man ini essential travel. Ang kadaklan kan mga pasaheros nagpirit man kuta na makauli maski daiman inaprobaran ang sendang travel coordination permit. Sa ibang nalado, ang gobyerno probinsyal nagpadara naman in pagkakaan sa mga stranded na pasahero, mantang pigalat pa kung ano ang magiging desisyon kan Bicol Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease mananangod sa siring na bagay. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Dahilan sa epekto kan COVID-19, ang Department of Labor and Employment sa paaykan sa indang regional as in provincial office, padagos man na nagkakaigwan ni lakdang kung paano matatabangan ang mga naafektaran kan pandemya. Ini matapos na ang mga opisyales kay ni magbisita sa barangay Baligang, Kamalig, Albay, kung saan sinda nagtaon in cheque na nagkakantidad din 400,000 pesos para sa 46 na mga beneficiaryos kan sa inang programa, tanganing mapaangat lamang ang kabuhayan kan mga ini. Sa inang sinabi, na sinamata umanin tabang sa iba pang mga local government units sa paagin in starter kits na magagamit sa hanap buhay kan mga residentes. Ang baretang ini hatod sa Indokan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Miyaras na tutanawan ng asigurasyon ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda nanda siyang magtabang sa anuman na programa as in plano kan mga bagong mapiling opisyales kan University Student Council kan Bicol University. Ina siya yung pahayag matapos na magkaiguan ng courtesy call sa iya ang mga opisyales kan USC kung saan naglatag man ang mga ini kan sa indang mga plano na gusto nindang gibuhon sa panahon kan sa indang termino.
Sinabi ni Salceda na makusog siyang minasuporta sa mga programang pang-edukasyon, tangani makatabang sa mga estudyantes na makatapos kansiya ng pag-aadal asin magkaigwanin armas na magagamit sa paghanap ng trabaho asin makatabang man sa pamilya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Naresibinahan kan mga nawalat na pamilya kan nagada na dawang overseas Filipino workers ang asistensya hali sa Overseas Workers Welfare Administration Bicol. Ang dawang pamilya hali sa Tercer Distrito Canalbay kung saan ang mga starter kits para sa pagpuon kan sa inang sari-sari store asin bigasan na nagkakantida din 15,000 pesos ang sa inang naresibi sa paagi kan Education and Livelihood Assistance Program kan nasabing ahensya. Sinabi ka na hensya na may mga iba-ibang programa sinang ipigdatao asin pwedeng aprobitsaran kan mga OFW asin pamilya kaini. Matang sa ngunyan, padagos ng pagtaonin asistensya sa mga maoruling OFW hali sa ibang nasyon na grabing naapektaran kan COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Ang Naga City PNP sa koordinasyon kan Health Emergency Response Task Force kan Naga City, iyon mapakusog kan sa indang kampanya kontra sa COVID-19 sa mga food establishment lalo na sa mga resto bar na padagos na nagpapabakal nin alak na dapat makonsumo sa laog kini maski ang syudad nasa lindong kan Modified General Community Quarantine. Inang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Errol Garcitorena na iyo ang Naga City PNP Deputy Commander for Administration. Ang Police Regional Office 5, iyo nag-orden na ibalik si Garcitorena susug sa kahagadan ni Alcalde Nelson Legacion tanganing makatabang sa implementasyon kan mga control measures asin estratehiya para mapugulan ang paglakob kan virus. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Pinarumdom ni Agrarian Reform Secretary John Castriciones ang mga nag-iimplementar kan Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP sa Kabicolan, nagibuhan gabos ng aning mapadali ang land acquisition asin distribution process para sa mga agrarian reform beneficiaries. Iniyan sa iyong pahayag matapos ma-distribuir ang total na 379 land titles sa 231 mga ARB. Matang pinarumdum niya ang mga gobyerno lokal na may orden si Presidente Rodrigo Duterte na itauan natatadang agricultural land titles bago matapos ang termino kaini sa masunod na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand. Bear Brand. 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Piglalauman na ang Pilipinas pwede magkaigwan in herd immunity kontra sa COVID-19 sa Metro Manila asin 8 pang kataraning na probinsya sa Nobyembre. Sinabi ni Health Undersecretary Mirna Carbutahe na ipigbubusol kan Department of Health na mabakunaan ang maabot sa 108,000 katao kada aldaw sa National Capital Region, Batangas, Bulacan, Cavite, Laguna, asin Rizal, pati naman Pampanga, Metro Cebu, asin Davao, Mantang, Mastakol na mga bakuna ang piglalauman na mag-abot naman sa nasyon. Sa sinabi ng puntirang ninda na sa Nobyembre pwede nang magkaigwanin herd immunity. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Pwedeng magkaibang brand ang itao sa sarong mababakaunahan in anti-COVID-19 vaccine. Pero piglinaw ni Dr. Lulu Bravo kan Vaccine Expert Panel na daininda talaga ipigre-rekomendar ang vaccine mixing. Siyang sinabi, in general, ligtas na vaccine mixing alagad pwedeng mabago ang efficacy level kaini. Paliwanag ni Dr. Lulu na pwede sana ang vaccine mixing kung daining stock nin bakuna na naitudok sa primerong dose asin kung nagkaigwanin severe allergy ang natudukan kan primerong dose kaini. Napag-araman na sa ibang nasyon aro kan Espanya, pigigibo na ang vaccine mixing kung saan AstraZeneca ang primerong dose matang Pfizer man ang ipigtatao sa ikadawang dose. Dahil man pwedeng gibuhon sa ibang bakuna aro kan Sputnik V dahil nagagamit ini nin magkakaibang adenoviral vector para sa primero asin ikadawang dose.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Inagar ka na Octa Research Group sa gobyerno na mag-deploy ni 90% kan vaccine supply sa Metro Manila tanganing masiguro na magbaba na ang bilang kan mga kaso ng COVID-19 sa nasyon. Base sa data kan National Task Force Against COVID-19, sinabi ni Octa Research Fellow Dr. Father Nicanor Austriaco na ang 65% kan vaccine supply sa nasyon na ipapadara sa Metro Manila, mantang ang natatarang 35% iyo ang pigira-sira sa ibang lugar ka nasyon. Idinungin pa man niya na kung ang gabos na bakuna i-deploy sa Metro Manila, ang bilang kan mga aktibong kaso kan COVID-19 sa nasyon mababawasan nin maski kabanga. Nangako ang Department of the Interior and Local Government na magiging marikas at sinasamarahay na kondisyon ang mga COVID-19 vaccines na i-deliver sa mga probinsya. Kasunod din kan direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte sa DILG na i-supervise ang paghatod din mga bakuna. Maigpit man ang tugon ngunyan kan DILG sa Philippine National Police sa Bureau of Fire Protection na makipagtabangan sa Department of Health asin mga lokal na gobyerno. Sinabi ni DILG Secretary Eduardo Anyo na dapat maotro ang insidente nin pagkaraot nin bakuna sa munisipyo kan Makilala, Cotabato dahil sa kawaran nin tultol na storage handling. Siring man ang insidente sa Polillo Island sa Quezon Province kung saan naglubog ang bangka na may luna din COVID-19 vaccines. Pigpapasiguro ka na hensya sa lambang LGU na may nakalatag na transportation mechanism para masiguro ang transportation compliant sa handling ng mga bakuna. Bareta Alas sa ibang nasyon. Mataon ng 500 milyones dolyares si Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi para sa pagbangon giraray kan Gaza Strip matapos ang pagpapauran kan Israel ni missile asin Palestinian. Sinabi kanina panginginotan kan Egyptian Construction Company ang nasabing rebuilding o sigararay na pagbangon kan Gaza Strip sa roan Ehipto na nangapudan ng ceasefire sa pagultanan kan Israel asin Hamas militants na nagpoon kan Mayo 10. Nagpadaraman ang Ehipto ng 65 tonelada ng mga bulong sa Gaza Strip. Bareta sa lado rin sports. College graduate na ngunyan si Bong Quinto. Sinabi kan Meralco Bolt player na makaagi ang sarong taon na paghalat dahil sa pandemya ang pangaturugan na matapos ang sayang pag-aadal nangyari na. Ini matapos na siya makagraduar na sa Colegio de San Juan de Letran sa kursong Marketing Management. Pinasalamatan niya ang Letran sa pagbabago sa siyang buhay asin pinasalamatan man niya ang mga nagtarabang na makuha niya ang sa iyang pangaturugan. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Dakulang parte kan buhay ng tao sa ngunyan ang paggamit ng smartphone sa pag-aadal, pagtrabaho asin libangan. An iba dahil sa daing patod na paggamit kanin nagdalakaw sa tinampo o kaya nagmamaneo na nagiging dahilan para magkaigwanin disgrasya. Dalang digdi, naka-invento ang sarong engineering student kan London's Royal College of Arts and Imperial College na si Minwook Paing ning sarong robotic third eye na pigtatakod sa angog para maging ikatulong mata pag na busy sa paggamit ng smartphone mantang naglalakaw sa tinampo. Sa laog kan robotic eye o third eye, igwang sadit na speaker, gyroscope sensor, asin sonar sensor. Nadedetect kan gyroscope sensor na nakaduko ang nagagamit kini asin mabukas ang sonar kini para mamonitor kung may nakaulang sa agihan.
Pag may na-detect na nakaulang, matanog ang speaker para maging warning sa may sulog kay ni. Sigun sa iya, na-invento niya ang gadget na ini dahil nailing niya na kinakaipuan ini kan mga masunod na henerasyon na pwedeng apodon na phono sapiens o henerasyon na nakadepende ang buhay sa paggamit nin smartphone. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Tinauan ni linaw ni Liza Soberano na di siyang planong mag-entra sa Miss Universe Beauty Pageant. Siyang sinabi, namantang siya maugman in marhay dalang takadakulan may nasuporta sa iya sa pagsasabi na magbalo siyang mag-entra alagad, siya naniniwala na bako ini para sa iya. Idinagdag pa man niya na di siyang hilig sa beauty pageant. And at kaini may nagluwas na post sa social media na kundi manggana si Rabia Mateo, siya ang malaban padinal na makuha ang corona. Tinawanin doon ni Soberano na bako man sa account ang nagpaluwas kan siring na post kundi impostor man sa na niya ini. Bareta, sa lado ng saludo mga kita sa news base si Mardela. Markamen. So, tayo ang sendong mental health. Tinihan makusog na abiso kan World Health Organization. Go ahead, Mar. Roger, sa katuyang health news, kunya na pagkaaga, na dadaraan na lang kao na peligro kan SIP transmission kan bakuligtas na sexual na aktibidad. Inaman abiso ka mga health experts kan Department of Health. Sinang sinabi, dapat proteran sa diri. Mas marami na mag-abstinence o ayuno sa pagipagdurog lalo na sa pagkumanagom. Kasi importante na maging honest kay Mrs. Pagkonsulta sa mga primary care providers para matawan ng giya asin malikayan ang AIDS. Tandaan, health is wealth. From Newsbase, Bardila, dahil iba. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa Legazpi. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kan sa tuyang panahon. Intertropical Convergence Zone o ITCC ang padagos na nakapekta sa Palawan, sa Visayas, sa sa Mindanao. Mantang easterlies naman o yung malinsangang duros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko ang padagos na nakakapekta sa natatadang parte kang sa tuyang nasyon. Digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron, sundo mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat, pagdaguldol, maluya, sundo, moderatong duros na hali sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayat, sundo sa moderatong pag-alon. Tinatayang agwat ning temperatura pigilauman sa antas poon 26 sundo 32 grados sentigrado. Asin ang daw ay nagsirang kasabagong alas 5:19 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 6:05 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohela kang Pag-asa, DOST Legazpi. Yan mga tunggang detalles kan mga Bareta ang unyan na Webes Petsa 20 kan Mayo 2021. Sa pag-arang kan mga pag-iriba, Mardila, Angel Mostasa sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical, asin Pag-asa Legazpi. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako ma po si Edwin Peralta magsasabing mabalos kang sino bagantabay. Happy Fiesta Barangay Boyoan. Naka-lockdown o garing da. And good morning kay Dr. Mylene Limpin kan Sweet Treats and Fashion dyan sa Guevara Subdivision. Mabalos kang sino bagantabay. Yan ang DZGB, Bareta Alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Ang bagong jersey, may bagong tapas, It's a one Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapak sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA,